Nyob zoo txog cov me nyuam sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub thib 9 lub 8 hli ntuj qab ntuj, raug rau peb lub 10 hli xiab ib hnub no. Ua ntej kuv yog yawg Tswv Fwm na, yawg Tswv Fwm nyob zoo. Cia siab tias nej cov me nyuam sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo, tsis hais tus hlob tus yau yuav muaj lub zog hov noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv yuav qhia qhov peb ua sub es cav cim tuaj mus rau nej sawv daws na cov me nyuam na, tsis hais cov nyob qab teb qaum teb los nyob lub kaum dej kaum hav twg, los yog cov me tub me nyuam nyob rau teb chaws sab nraud tag nrho ib yam, sab Amelikas los yog Thaib, Nyab Laj, tej zaum tej tus nej txawm tsis tau los koom peb los lub siab twb xav xav tias kom peb pab ua rau, peb ua tag nrho lawm na. Kuv yog yawg Tswv Fwm. Ces hais txog roob sub peb ua no ces hais rau cov me nyuam sawv daws paub tias uas peb muaj tag rau hnub vas thib 7 lawm. Yog li ntawd kev cav cim yuav qhia tuaj rau nej. Lub 10 hli no xiab 9, sawv daws cim ib hnub na, nram ib hnub, mus txog rau lub 10 hli no xiab 13 lawm ib yam sawv daws cim ib hnub. Dhau ntawd mus lub 10 hli no suav mus txog 19, sawv daws cim ib hnub. Dhau lub no 19 ntawd mus txog rau 29, sawv daws cim ib hnub, cov me nyuam sawv daws. Dhau li ntawd lawm yuav tsis muaj dab tsi lawm, tsis muaj kev cai kev cim li ntawd. Es hais rau cov me nyuam sawv daws tag nrho tias uas peb ua rooj sub no kuj yog ua tau zoo kawg nkaus, tsis muaj dab tsi. Tiam sis qhov tseeb tshaj plaws tag nrho hais rau cov me nyuam sawv daws hais tias yuav ua ib yam twg los yuav tau xyuam xim saib xyuas tom ntej tom qab, tsis hais khiav tsheb los tsis hais tag nrho ib puas tsav yam hais li ntawd xav. Yuav ua yam twg los cov me nyuam sawv daws npaj siab saib xyuas tom ntej tom qab kom tseeb ua, peb thiaj li noj qab haus huv. Hais txog kev mob kev nkeeg, kev vij sub vij sw ib puas tsav yam tag nrho, tsis muaj na me nyuam na. Nej hais rau nej cov me nyuam sawv daws tag nrho hais tias vij sub vij sw zaum no kuv ua yawg tau los ua lub kaum room tag nrho ib cuab kwv tij Hmoob Muas nyob thoob qab ntuj, tau muab vij sub vij sw vij dab vij npog, sub pog sub yawg, sub no mob sub ntsaj nrog rau cov me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus, peb sawv daws muab nws ntiab mus rau hnub cooj hli kawg lawm. Vij sub vij sw ces nws nrog niag voj dai caij dab, voj dai duav, voj zawm hlua tuag noj yeeb noj tshuaj, hniav ntaj hniav phom, sub mob sub ntsaj, sub dub sub doog ces tag nrho peb sawv daws muab thiab kuv ua yawg muab ntiab mus rau pom dawb txoob ntawm dawb ntsos chaw ntuj to qab teb to qhov, nim no vij sub vij sw ces ploj pliag lawm, txhiab niaj rau puas xyoo. Vij sub vij sw ces nws mus ntuj ntseg txiaj teb ntseg moo lawm, tsis rov los aiv kuv cov me tub me nyuam sawv daws tag nrho. Kev ntxhov siab ntxhov plawv ntxhov ntsws, ces peb sawv daws muab quab yuam mus rau txhiab xyoo rau puas niaj lawm. Vij sub vij sw ces ploj lawm ntuj ntseg moo teb ntseg txiaj lawm na cov me nyuam na. Sawv daws noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tas, tu tub tu kiv kom yog tub yog kiv. Niam hais txiv los txiv luag ntxhi, txiv hais niam los niam luag ntxhi, es kom ua lub neej sov siab swb so. Kuv ua yawg hais li ntawd rau nej cov me nyuam sawv daws xwb. Hnov kuv cov lus lawm no ces sawv daws muab khaws cim tseg li pas tas kuv hais na. Xiab 9 cav ib hnub, 13 cav ib hnub, 19 cav ib hnub, 29 cav ib hnub, yog lub 10 hli no ntag na. Hnub no xiab 1 lawm. Sawv daws nco ntsoov tias hnub no xiab 1, hnub kuv hais no yog vas thib 9 ntawd na. No ua tsaug ntau rau sawv daws tib si.